2 Korintus bab 13. Samangkèn ampon katello kalèyanna kaulâ entar ka sampèyan. È dhâlem Alketab èsebbhuttaghi, "Saneyap parkara kodhu èpakowat bi' saksè kaduwâ otabâ katello, buru parkara jârèya essa." Rèng-orèng sè è bâkto sè kapongkor ampon alako dhusa, jhughân sadhâjâna orèng laènna, bi' kaulâ ampon èpaènga' kaadâ' è bâkto kaulâ entar ka sampèyan kadhu kalèna. Samangkèn, sabâtara kaulâ jhâu dhâri sampèyan, kaulâ maènga' polè jhâ' mon kaulâ dâteng polè, ta' kèra bâdâ è antarana rèng-orèng ghânèka sè lopot dhâri okoman. Dhâddhi sampèyan bhâkal mangghiyâ sadhâjâ bhuktè sè èkaterro sampèyan jhâ' Almasih pajhât abu-dhâbu kalabân parantara'anna kaulâ. Mon Almasih ngokoma sampèyan, ta' kèra gung-nanggung, sabhâligghâ Salèrana noduwâghi kobâsana è antarana sampèyan. Pajhât lerres, è bâkto èsalib, Salèrana ta' kaagungan kakowadhân, nangèng samangkèn Salèrana odi' polana kobâsana Allah. Kaulâ sadhâjâ jhughân ta' ghâdhuwân kakowadhân è dhâlem odi' sè dhâddhi sèttong sareng Almasih. Nangèng mon ngadhebbhi sampèyan, kaulâ sadhâjâ kowat asareng Almasih lantaran kobâsana Allah. Kodda' sampèyan nyoba abâ'na dhibi'. Ponapa sampèyan ongghuwân odi' adhâsar parcajâ ka Almasih? Tanto sampèyan apangrasa jhâ' Isa Almasih bâdâ è dhâlem sampèyan. Laèn parkarana mon sampèyan ta' parcajâ ongghuwân. Kaulâ ngarep sampèyan apangrasa jhâ' kaulâ sadhâjâ bânnè orèng sè ta' tahan oji. Kaulâ adu'a ka Allah moghâ-moghâ Salèrana kasokana nolong sampèyan sopajâ ta' sampè'a alako sala. Bânnè polana terro noduwâghiyâ jhâ' kaulâ sadhâjâ pajhât cakep ajhâlânnaghi lalakon, nangèng sopajâ sampèyan ngalakonè ponapa sè èkasokanè Allah, maskè katona kaulâ ta' ahasel. Ta' aponapa, sabâb kaulâ sadhâjâ ta' bisa ngalakonè pa-ponapa sè ta' lerres. Kaulâ sadhâjâ kodhu atoro' sè lerres. Kaulâ sadhâjâ senneng mon kaulâ sadhâjâ ta' ghâdhuwân kakowadhân bân sampèyan kowat. Kaulâ sadhâjâ jhughân adu'a sopajâ sampèyan samporna. Ghânèka sabâbbhâ kaulâ nolès sorat panèka sabâtara kaulâ ghi' ta' apolong è nga'-tengnga'anna sampèyan. Kalabân sapanèka, mon kaulâ dhâggi' dâteng, ta' osa kaulâ ngangghuy kakerrasan ka sampèyan kalabân ngangghuy kakobâsa'an sè èparèngngaghi Pangèran ka kaulâ. Kakobâsa'an ghânèka èparèngngaghi kaangghuy masaè sampèyan, bânnè maancora. Dhi-budhina, tan-tarètan, sampèyan kodhu ghumbhira bân kodhu aèhtèyar sopajâ dhâddhi samporna. Torè tarèma sadhâjâna bhâbhâlâ'ân kaulâ. Sampèyan kodhu parokon, jhâ' atokaran. Allah sè Mahaasè bân Allahna kataremtemman bhâkal asarengngana sampèyan. Torè padâ asalaman sacara kajunjun mènangka satarètan Kristen. Sadhâjâna ommaddhâ Allah akèrèm salam ka sampèyan. Ghustè Isa aberkadhi sampèyan. Allah nèser ka sampèyan, bân Errohna Allah asarengngè sampèyan sadhâjâna.